phaidi. Tini khai khwnai nailaiyanw chwng koktang rokbo khwnakha, koklop khwnakha haiya da. Chwng tabuk kisa entertainment eba talent show abo hai rokno kisa khwna nailaiyanw, sawi nailaiyanw, chwng khwnalaiya tei salaiya bo baluk kha ba. Phaidi hwnkhe, ang sanai tini omo hwnkhe chini bwrwichwk bura eba wanjwi toksarok bai ma tongya rok kok wanjwi samani no kisa norokno sai khwna rinai. Chini nana dabra song bwrwichwk bura rok kok wanjwi samani. Hwnkhe omo hai tabukni jugo se gari, lama, current, phone, mobile rok tongo, joto subida rok haiya da. Agini jug rogo hwnkhe current kwrwi, lama kwrwi, gari kwrwi, kunu phone rok, mobile rok kwrwi. Aphuru khai haino korai rok twlang lai se, korai rok twlang lai se, paharo kawi pat siping khul pailaio bepari rok, paikari rok. Hwnkhe a jorani ta, a jorani rok. Hwnkhe chwla rok to jotono kamo thango, hwnkhe bwrwi rok simi nogo tongo, mai rok lamlaiwi, mai suklaiwi. Agi to kunu tabukni hai mai sukjaknai kol rok bo kwrwi, rice mill rok kwrwi, yagono sugo, abo hai jora rogo. Hwnkhe abo hai pat siping khul painai rok borok thangkha, thangkha hwnkhe bwrwichwk rok simi nogo tongo ba, chini nana song nogo tongo, tei chini nana song nogo tongmano wansa rok thangwi swngwi kha, "O buri," hinwi hwnkhe kok wanjwi maya ba, "Tamo sabo?" rok hinwi hinbai khe borok. Hwnkhe, "Tomar bura koi gese?" hinwi hwnkhe, "Hai," hinwi tongo borok. "Tomar bura koi gese?" hinwi hwnkhe, "Amai jane na," hinwi rwo borok. Kok wanjwi maya bwle, abo ang sai maya hinmani hinta. To phano kisa lasa o, "Amai jane na," hinwi borok sai rwo. Hwnkhe wansa rok bo aswk bai buji ta. Hwnkhe chwng pat siping khul paina phaio, nini bura boro thang, tomar bura koi gese, amra ei pat nimu, til nimu, hinwi sajak hwnkhe. Sido saimaya, "Amai jane na, tomai jane," hinwi rwo borok wansano. Tomai jane mane no, nwng se saimano, ang saimaya hima kok ta abo. "Amai jane na, tomai jane," hinwi rwo borok. Khe wansa rok bo aswk bai bujio, ho, hinwi borok bo tonglaiya o ta. Omo hwnkhe kaisa thangra kha do. Tai kaisa o thangani phaidi chwng. Hwnkhe abo hwnkhe kok wanjwi rok salaimani ta. Hwnkhe obo hai khe, "Amai jane na tomai jane," hwnkhe abo hai rok borok salaio tei bujilaio aswk baino tabukni haiya aphuru. Hwnkhe nwng kok wanjwi da buji, tumi Bangla bhasha bujoni, bujeni rok hinjak khai, "Amai buje na," rok hin sai rita borok, "Amai buje na, tomai buje," hin sai rio borok. "Amai buje na, tomai buje. Ang kok wanjwi manya bujiya, nwng si bujiwo, nwng si saimano," hinma tongo abo. "Amai buje na, tomai buje," hinwi sai rio borok. "Amai jane na," hinkha, "Tomai jane, amai buje na, tomai buje," rok hinwi borok abo hai khe sai pai rio. Obo hai rok da kok. Hinkhe abo kaisa chini nana dabra sok, nana dabra song kok wanjwi manya twtwi samani kok. Hinkhe tai kaisa hinkhe salsa, chini borok rok to mwtai rinai rok ba, mwtai yatai rinai rok ba. Hinkhe borok salsa, chini borok bazaro tok paina thangkhe pho mwtai rinani bagwi. Hinkhe bazaro tok paina thangmani tok manliya, tok kwrwi. Hinkhe bo rutuk sukha, nasing sukha kwrwi kha, dino bazaro tok ongkha, hinkhe bo kiphilwi phaikha. Hinkhe mwtai ma riliya. Hinkhe olo khai ate elaka ro to Jamatia, Riyang, Kaipeng, Debbarma jotono tongya diba mix. Hinkhe Jamatia abo kunu Jamatia rok kunu manyo ta twi di, abo Jamatia Debbarma ni kunu kok ya, tam khai abo kaisa norokno kaisa mwnwi kothok kok sama se do. Tamni hwnkhe Jamatia khoroksa bobo bazar o no hwnkhe Tiprasa khe tok manliya hwnwi nogo kiphil phaiwi lama odekni dogano bathagwi lenawi bo cha rok nwngwi biri kuai rok chawi nwngwi tongkha ta. Hwnkhe a jorao Jamatia masa bobo bazarni ahai pho pho lengwi a dogano sokphaiwi bobo bathak kha phu. Hwnkhe bathak kha hwnkhe tamo khai khe ba bazaro tok laila ho hinwi sapai bo pokhai. Ta sasidi tok laila ha hwnwi sapu. Hwnkhe a Tiprasa khai, hai tok laikha khe i nwng bazaro tok lai ma nukya de hinwi hinphu. Hwnkhe ang ba bazaro tok paina hinwi phaimani se tok manya bwle tok kwrwi mwtai rinani bagwi, nwng khe boro tok laikha hinwi sai tongkha ba hinwi sakha ang ta. Hwnkhe olo khe a dogandar tei aro koyekjon tongnai rok bujogwi sakha hwnma. Tok laila ha mane tamo hinwi khe abo wanjwi bai chini borok tok laila ha, mar khe jui khe tok laila ha hinwi sabo. Olo se o wngkha si borokni Jamatia kok bai khe bulaimano, walaiwi bulaimano tok laikha hinwi hinmani kok. Tok laila ha hwno abono. Bulaila ha, bulaikha hwnmano bo tok laila ha hinwi sao. Khe nwng khe bujikha tamo bazaro tok paina phaimani se tok songkhorya boro tok dam laiwi tong. Hwnkhe boro bo tok dam laiwi, tok dam kwlai wngwi tong hwnwi bujikha. Hwnkhe abo haiya hwnwi aro borokni kaisa mane bujithani phelaikha. Chwng Tiprasa 19 dopha hwnphano kok juda juda kisa phelaimani ba. E omo hai rok ta kok. Hwnkhe bo khe sai tongkha tok laila ha. Yang khe ang tok se paina thangma tok se kwrwi nwng khe boro tok kwlai nuk. E abo hai ta kok. Olo se bujilaio, walaiwi bulaimano se hwno tok laikha. E abo ta kok. E abo hai rok ta. Hwnkhe kainwi thang rakha, tei kaisa phaidi, kaitham sawano. Hwnkhe interview rimani ang. Ang agi kwbangmano interview rikha. Hai phano interview rogo baksa pass wngkha, baksa fail wngkha. Hwnkhe salsa ang interview rina thangkha Kokborok KBT teacher ni no. Rina thangmani gari chikon bai bo thango, bus gari bai bo thango. Hwnkhe aro bo thangwi borok ano question khaima se, "Nwng koitani somoyo gari ka? Koitani somoyo gari nongkhor?" hwnwi swngo. Hwnkhe ang uansukha, ang to gori gonta rok bo nai phaijak ya. Tam khaiba tak oro sokphai khe, sokphaima khe mwswk baji tongo hinwi sakhe, "Abo ya nwng koita o gari ka, koita o ongkhor phai abo se sadi," hinwi hwnkhe olo khe ang uansugwi naikha, tamo hinmani kok. Hwnkhe je ang aswk o tabuk sokphai hwnmani miliya se hino hwnkhe ba ang uansukha taisa, abo khe bokhorokni kam. Hwnkhe gari kaphuru bobo hai khai, abo nang phatsa uposthit buddhi manwi rikha. Hwnkhe bus gari rok kasanani bathanani phuru waini togo, thap thap khe togwi rio, hwnkhe gari bathago, aphuru borok kasu. Phiya ba namaya den hinwi ongkhorwi ridi hwnphuru khai gari o phungsa thapor tak khe bui rio, hwnkhe aphuru khe ongkhoro. Hwnkhe ang abo nono uansugwi nakha buddhi bai, o duita o gari kao ekta o ongkhoro. Hinwi ang aphuru khai tam hinsar tei khe sagra da ano question khe, "Nwng koitani somoyo gari ka, koitani somoyo oro ongkhor phai?" Hinwi swngkha, ang bo sakha, "Duitani somoyo gari kao, ektani somoyo khe ang gari nongkhoro," hinwi sakha ta. Khe hai, tamo hima kok sani abo, "Duitani somoyo gari kao, ektani somoyo khe ongkhoro khe bahai ulta wngwi man?" hinwi swngo. Abo ulta phano, sida phano kok khe bo hai se sa hinwi sakha, "Ang gari chikon kamani, bus gari kamani, ang gari yak susawi, yak tisawi kanani phuru gari o thapor waini bubo thap thap khe buo hwnkhe aphuru gari bathago, aphuru nang gari kao. Ongkhorna phuru ano ongkhorwi ridi namya den khe gari o phungsa thapor thap khe bui rio hwnkhe ang gari bathagwi ongkhoro. Hwnkhe abono duita o gari kaso, ekta o gari nongkhor ta sa," hinkhe, "Ba, nwng bobo abo hairok mankha, nwng belai no abo hairok uposthit buddhi rok tongo, belai bes kaham nwng," hwnwi ano abo hai khe borok belai chajakha. Tei Kokborok ek dui no Kokborok bai 10 jora, 20 jora rok sadi hinwi hino. Khe baksa baksa manya gwja, hwnkhe ang khai to ageno mano ba, hwnkhe ang bo saka bai kheno Sa, nwi, tham, brwi, ba, dok, sni, char, chuku, chi, chisa, chinwi, chitham, chibrwi, chiba, chidok, chisni, chichar, chichuku, nwichi hinwi abo hai khe ang thangkha ta Kokborok bai. Abo hai khe thangkha hwnkhe aro ba borok ano chajakha aro bo aphuru ang interview pass wngkha. Omo wngkha chini dimag bokhorokni brain ni samung. Knowledge hwnta bono general knowledge, out knowledge. Abono hwno je duita thapor bwkha gari bathago, gari kasao, hwnkhe ekta thapor bwkha gari bathago tei ongkhoro hwnkhe 2ta baji phuru gari kao, 1ta baji phuru gari nongkhoro hin samani obono thako. Hwnkhe phaidi tini o thaithamno salai sini, thik thik chwng aboni bagwi oborokno twibo chwng ang sudu norokno koktang koklop simi saglak, kwbangma talented tei kwbangma abo hai entertainment, kwbangma mwnwi kothokrok, kwbangma abo hai general knowledge, out knowledge rokno twibo ang kwbangma joto twino ani je mansak ang abo hai khe share khlainai norok bai. Hambai takhurok bukhurok, norok naiwi tongdi, norok nasing tongdi, ang norokni bagwi teibo kaham kaham khwnatok khwnatok, teibo obo hairok saimaya no saiman lainani bagwi ang tubui tongo. Eke aswkno hambai jotono no sarwi kaham.